күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Үлэҕэ, үөрэххэ туһаайар эйгэ биэриэп тониктааҕы таһаарыытын быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн биһиги анал байыаннай дьайыыга кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр чуолаан оҕолоругар үөрэх эйгэтигэр идэни баһылыырга ханнык өйөбүллэр, көмөлөр баалларын туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыллар үөрэх араас эйгэтин исписэлиистэрэ, психологтар, сүбэлэрин истиэхпит, волонтердар ыалдьыттыахтара. Аҕыс 94 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ ыйытыыларгытын ыытын тутатына студиябыт ыалдьыттары эппиэттиэхтэрэ. Биһигини кытта биир чаас устата бииргэ буолуҥ. Үтүө күннэн студиябыт ыалдьыттара бүгүн оттон кэпсэтиибитин салгыаҕын. Ол курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр өйүүр дьаһаллар оҕолоргор көмөлөр ситимнэрин быспакка дьэ салҕаналлар. Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министрин бастакы солбуйааччы Алевтина Петровна Аргунова дьэ бүгүн биһиэхэ сиһилии билиһиннэриэҕэ. Ол курдуктан үөрэх наука министиэристибэтин хайысхатынан хас көмө миэрэ оҥоһулунна уонна оттон саҥа өссө миэрэлэр бааллар ол тустарынан билиһиннэриэххэйин. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Тобу үөрэх уонна наука министерствотын нөҥүө биһиги былырыыҥҥы 2022 сыллаах биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев уурааҕынан биэс өйөбүлү оҥорон турардаахпыт, сылы быһа оҥорон кэллибит. Онон бу олох буруолу сылдьар бу алтынньы хүтбэһис күнүгэр хаҥа уураах тахсыбыта. Ол онон бу биһиги федеральнай реестрга сөп түбэһиннэрэр анал көмөлөрү кэҥэтэн биэрдибит. Ол курдук биһиэхэ бааллар анал байыаннай дьайыы дьиэ кэргэттэрин кыттыылаахтарыгар сүрүн өйөбүллэр буолаллар оскуолаҕа уһуйааҥҥа иитиллээччилэригэр төлөбүрү босхолооһун диэн баар оскуолаҕа итии аһылыгынан хааччыйыы диэн баар биһиэхэ 55 каас оҕолоругар уонна ону таһынан сайыҥҥы кэмҥэ уонна бу сыл устата бу дьиэ кэргэҥҥэ баар оҕолор алта сааһыттан 16 саастарыгар дылы сайыҥҥы сынньалаҥынан диэн. Ол аата мана сайыҥҥы сынньалаҥ эрэ буолбакка биһиги каникул кэмигэр эмиэ араас хайысхалаах оҕолорго сменалар тэрийэммит ол онно ыытабыт. Оттон кэҥээн биэрдэ диэн этиэххэ наада. Манна буоллаҕына оттон үксэ алын класс үөрэнэр үөрэнээччилээх төрөппүттэргэ көмө өйөбүл буолара буолуо. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ оттон били уркулу этэхэ продленка, группа продленного дня диэн биһиэхэ постановление тахсыбыта. Ол аата бу маннык төлөбүртэн бу дьиэ кэргэн босхолонор диэн. Холобур маннык практика уже биһиэхэ баар, уонна онтон үрдээх наадалаах диэн биһи маны көрөбүт, мониториннуубут, кэтээн көрөбүт. Уонна оттон бу биэс улууска биһиэхэ бу 533 оҕо маннык туох үөрэх оттон туга бу көрүҥэ баар группа продленного дня диэн ол иһин буолан биһи өйдөтүүлэн иһи билигин улуустары кытары ыыта сылдьабыт ол аата ханнык баҕарар улуус бээлэрин били үөрэх ситимигэр эйгэ тэрийэннэр бу маннык өҥөнү оҥоруохтарын сөп диэн уонна эппитим курдук бу дьиэ кэргэттэргэ босхо буолар Хэп, онтон өссө эбии саҥа эмиэ көрүҥ буолар. Ол бу түүннэри күнүстэри үлэлиир дьааһылалар диэн. Биэхэ олоннук практика. Практика. Аха, олоннук практика буоллаҕына биһиэхэ тон эмиэ аҕыйах улууска баар, онуттан маны эмиэ кэҥэтиэххэ сөп диэн биһи эмиэ көрөбүт. Тоҕо диэтэххэ, оттон дьиэ кэргэн холобур кэккэ биричиинэлэринэн кини бу бу маннык көмөннөн туһаныан сөп диэн. Аны буна сүрдээх элбэх бу биһи статистика көрдөрөрүнэн улуустартан бу киин куоракка көһүү баар. Олон олонно эмиэ биһиги ити правительствобыт уонна республика утары баран билигин эмиэ бу дьиэ кэргэттэр төрөппүттэригэр кэккэ биричиинэлэринэн бу биир уһуйаантан биир уһуйааҥҥа көһүү или биир оскуолаттан биир оскуолаҕа көһүү диэҥҥэ манна сүрүн кинилэр бырааптаахтар көһөргө бастакы уочарат бырааптаахтар диэҥҥэ киирсэн тураллар. Уонна оттон эппитим курдук биһиэхэ республикаҕа 179 эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ бааллар. Ол буоллаҕына оттон былырыын даҕаны, быйыл даҕаны биһиги бу үөрэх эбии үөрэхтээһини эмиэ бу дьиэ кэргэттэргэ босхо тэрийэргэ былааннаахпыт уонна өйөбүл бэриллиэҕэ. Ону таһынан биһиэхэ оттон бу орто үөрэххэ үөрэнэр студеннарга уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар үөрэнэр студеннарга Саха сиригэр буолбакка, туох Саха сириттэн эмиэ тас центральнай туохтарга субъектарга баар үөрэнэр үөрэх кыһаларыгар биһиги эмиэ анал стипендияны аныыбыт. Ол эмиэ мерабыт өйөбүлбүт халҕанан бара туруоҕа уонна оттон эппиппит курдук туох төлөбүрдээх үөрэххэ үөрэнэр буоллаҕына кини эмиэ тон бу республика эмиэ өйөөн биһи маннык өйөбүл эмиэ туох оҥоробут. Онтон дьэ уһуйааҥҥа төлөбүртэн босхолонуу хас ыалга бүгүҥҥү күҥҥэ босхолоннуй? Таманна биһи статистикалаахпыт. Ол курдук бүгүҥҥү туругунан 1300-тэн тахса дьиэ кэргэн бу төрөппүт уһуйаантан төрөппүт төрөппүт взнохуттан босхолонон тураллар. Оннонтон чэмиэ хыппыран этэр буоллаха 1800 1380 курдук биһиэхэ уонна босхо уже оҕолор аһыы сылдьаллар. Онон барта биһиэхэ күннээх статистика тахса турар, онно биһи бу дьиэ кэргэннэри учуоттуу турабыт. Онтон же бу хайыҥҥы хынньалаҥҥа оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр лааҕырдар төһө путевка бериллэрий? Манна эмиэ эппитим курдук биһиги бастакы сүрүн уочарат бу маннык дьиэ кэргэттэртэн оҕолор ылабыт. Уонна эппитим курдук сайын эрэ кэмҥэ буолбатах, биһиэхэ буоллаҕына ити Сосновый бор диэн кииннээхпит, ону таһынан Малая академия наук диэн эмиэ кииннээхпит, уонна оттон Сунтаар улууһугар буолла Сир уустара диэн эмиэ үчүгэй баҕайы киин баар. Ол курдук биһиги бу сыл устата бу туох путевканан хааччыйабыт. Оннуттан манна заявка эрэ наада төрөппүттэртэн. Онтон заявканы биһи бартын уже бу ханнык баары төрөппүт госуслуга нөҥүө киирэн биһиэхэ заявка биэрин сөп. Онтон же бу орто анал үрдүк үөрэхтэргэ киирэргэр тус сыаллаах дуогабар? Аха, тус сыаллаах дуогабар балаһыанньатынан холобур выпускник, ол аат үөрэнэ сылдьар ол специальноһынан кини бу тус сыаллаах дуогабарга хөп түбэһэр буоллаҕына, ол аата кэлэн баран кини манна эмиэ үлэлиэхтээх бу целевой договор туох условиятынан, ол иһин буона инник условияҕа сөбүлэһэр буоллаҕына, биһи кинини туох төлөбүрдээх үөрэхтэн босхо көһөрөбүт. Бу көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, хайдах хоруйбуттартан ааҕабын. Дорооболорун ити көмө диэн төрөппүт оҕолоругар эрэ да, или кэргэнэ оҕото суох буоллаҕына племянництар көмө буолуон сөп дуу үөрэххэ киирэргэр диэн. Отаманна биһиги бу анал байыаннай дьайыы дьиэ кэргэнин оттон оҕотугар эрэ маннык туох бар, өйөбүл бар. Онтон ол дьиэ атын дьиэ кэргэттэригэр, били балтыларыгар диэн холобур олоннук өйөбүл пока суох. Оскуолаҕа тоҕо сылаас аһылыкка харчы хомуйаллар диэн ыыталлар? Чини билиэх ханаада ханнык оскуолатын, ханнык улууһун, баһаалыста чини биһиэхэ социальный хитимҥэ хоруйуҥ биһэппит диэхпит. Кэргэнин СВО-ҕа сылдьан суох буолбута диэбит, көмөлөр тохтууллар дуо, хайдах буолары үс оҕолоохпут диэн холобура итинник түгэҥҥэ. Тон холобур бастакы биһи тугунан ылабыт дии, батта холобур бу уже военный дьайыыга кытта барбыта. Онон туох баар бу республикаҕа көрүллэр өйөбүллэр кини уже регистрацияланан дьиэ кэргэнэ диэн туспа болҕомто алыллаллар. Оны мин бар бу өйөбүл бар бар буолуоҕа. Онотон устудьуоннарга үрдэтиллибит анал стипендиялар диэн ананаллар дии. Аха, анал стипендия, ол аатыттан холобур үөрэх кыһатыгар били үөрэх качествотыттан, хайдах сессияны туттарбытыттан стипендия төлөнөр буоллаҕына, бу анал дьайыы дьиэ кэргэттерин тон оҕолоругар, онно кыттыылаахтарыгар буолна бу биһиэхэ олох анал специальный стипендия диэн төлөнөр. Хөп дьэ кэпсэтиибитин залгы баран иһэбит. Ол курдук Саха Республикатын урутаан бэлэмниир киинэ быйыл Ил Дархан краныгар кыайан оҕолорго аналлаах свои проект туһунан дьэ бу үлэлэтэн эрэр. Манна оҕолор оттон бастакы идэни сөпкө талаллар, идэ араас сатабылларгар үөрэнэллэр. Дьэ ол туһунан биһиэхэ бүгүн билиһиннэрэ кэллэ. Идэни урутаан бэлэмниир киин салайааччыта Владислав Гаврильевич Хабаров. Аха дьэ Владислав проект ханнык идэлэргэ үөрэтэллэрий, ханнык үөрэх кыһалара манна киирдилэр бу туһунан. Төкүннэн күндү көрөөччүлэр. Идэҕэ урутаан бэлэмниир киин 2020 сыллаахха Саха сиригэр арыллыбыта. Үс сүрүн хайысханан үлэлиибит. Бастакы хайысхабыт идэ ырыынагын чинчийии буолар. Ханнык идэлэр билигин Баалларый, ханнык наада буолуохтарай биһиги республикабытыгар диэн ырытан чинчийэн көрөбүт. Иккис хайысхабыт профориентация буолар, ол аата оҕолору, ыччаттары, аҕа саастаах да көлүөнэни ханнык идэлэр баалларыгар сырдатыы үлэтин ыытабыт. Уонна үһүс хайысхабыт бу кылгас болдьохтоох программаларга үөрэтэбит. Бу анал байыаннай дьайыы хаҕаланыаҕыттан хайдах биһиги тэрилтэбит көмөлөһүөн сөбүй, бэйэтин хайысхатыгар сөп түбэһэр проектарга кыттыан сөбүй диэн толкуйдаабыппыт. Уонна ол толкуйтан 2023 сылга Ил Дархан граныгар «Свои» диэн проегы биэрбиппит. Бу проект кыайбыта анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар бастакы идэ ылалларыгар көмө буолар. Бастакы идэни кинилэр босхо ылыахтарын сөп. Билэргит курдук, кылгас болдьохтоох программалар диэн биир ыйтан алта ыйдарыгар диэри кинилэр идэ ылыахтарын сөп. Үрдүк үөрэххэ киирэллэригэр даҕаны, орто анал үөрэххэ да туттарсар буоллахтарына, бу кылгас болдьохтоох программанан идэ ыллахтарына кинилэргэ күүс-көмө буолуо диэн биһиги санаалаахпыт. Онон оскуола да кэмигэр үөрэнэ сылдьан, сайын да буоллар, каникул да бириэмэтигэр кинилэр бу идэлэринэн үлэлиэхтэрин сөп. Онус, 11 класстарга аналлаах бу бырайыагынан 198 оҕону хабыахтаахпыт бу сылга. Уонна оттон уопсайа бастаан биһиги үлэни ыытарбытыгар 19 үөрэх тэрилтэтин бигэргэпиппит. Кинилэр учууталларын материальнай техническай базаларын төһө үөрэтэр кыахтаахтарын көрөммүт. Уонна балаҕан ыйын балаҕан ыйыттан 2025 сылтан бу үлэни хаҕалаабыппыт. Билигин номнуо Аллараа Бэстээххэ транспортнай техникумҥа фотограф үөрэҕигэр 11 оҕо үөрэнэн бүттүлэр. Алдан политехническай техникумугар сварщик үөрэҕэр үөрэнэ сылдьаллар. Покровскай Покровскайга колледж цифровых технологий Айтын диэн бар, онно БПЛА үөрэҕэр үөрэнэ сылдьаллар уонна Нерюнгрига медколледжка младшая медицинская сестра диэн идэни оҕолор ыла сылдьаллар. Дьэ курдук Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыгар баар Айтын цифровой технология колледжыгар свои проект туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит Виолетта Виолетта Засимова уонна Федор Тарасов устан ыыппыт материалларын көрүөҕүн. Бу проект сыала-соруга диэн бу СВО кыттыылаахтарын оҕолоругар үлэһит идэтигэр үөрэтии буолар. Ол курдук бу орто анал үөрэхтэр бу араас үлэһит идэҕэ үөрэтэн саҕалаатыбыт. Покровскайга Покровский куоракка баар колледж цифровых технологий Айтын бу үөрэтэр үөрэхпит биһиэнэ оператор воздушных беспилотных систем диэн буолар 30 килограмм и менее. Мин санаабар бу проект олус наадалаах туһалаах оскуола оҕотугар тоҕо диэтэххэ оскуола оҕото бу уже үөрэҕин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кини үөрэх түмүгүнэн рабочая профессия свидетельствотын докумуонун ылар. Обучение среди школьников от 9 до 11 класса, соответственно, для получения ими первой профессии рабочей. Они у нас получат первую профессию и смогут уже ей впоследствии для, своей, для своих нужд использовать себя. У нас занятия начались с конца октября. Проходят у нас они по будням, по два, по полтора часа в день. Получается, у нас в основном программа состоит из практической части, да, то есть у нас идет полет, полет часов. Пока погода позволяла, дети у нас летали на улице. Сейчас, к сожалению, ну, погода по определенным причинам не позволяет, поэтому мы летаем в закрытых пространствах, в помещениях. Сегодня вот находимся в Саргыту ГТ. Курса осталось совсем уже немного. В скором времени они будут проходить итоговый тест в виде прохождения полосы препятствий. Он у нас будет проходить в очном формате на специальном полигоне, да, на улице, то есть они будут пролетать специально подготовленную трассу, где они будут демонстрировать свои пилотные навыки. Сейчас они осуществляют плановый полет, выполняют боевую задачу, так сказать, осуществляют, ну, полет часов, осуществляют, чтобы развить свои навыки. По окончанию они получают свидетельство государственного образца о получении рабочей профессии. Это свидетельство, ну, работодатели на него тоже смотрят. Эта специальность им позволит не только управлять дронами, как сейчас они управляют, да, они также смогут управлять и другими видами дронов, вертолетного типа, мультироторного типа, гибридного типа, даже самолетного типа. Көрдүбүт Айтын цифровой технология колледжыгар оҕолору деп үөрэтэ сылдьаллар. Ону тэтэн хардылар дьи 91 класс оҕолорун оннук ылаҕыт. Биһиги проектпытыгар быйыл 9-11 класс оҕолоро, тоҕо тиргентон хокуон быһыытынан 9-11 класс оҕолоро маннык идеялар бырааптаналлар. Тон үксүтэ 10-11 класс оҕолоро буолаллар. Биһиги билигин Балаҕан ыйыттан үөрэх управлениеларын нөҥүө, социальнай ситим нөҥүө бу ыҥырыы ыыппыппыт. Сайаапкалар киирэ тураллар. СОП 14 диэн сайтка киирэннэр ханнык үөрэх тэрилтэлэрэ баалларын көрүөхтэрин сөп. Бу 19 үөрэх тэрилтэттэн талыахтарын сөп. Уонна бастатан туран кинилэр профориентационнай диагностика диэн ааһаллар. Биһиги оҕолору кытта кэпсэтэн, чинчийэн көрөбүт, ханнык хайысха кинилэргэ сөп түбэһэрин. Ону холобура оҕоҕо промышленнай хайысха сөп түбэһэр буоллаҕына, биһи киниэхэ бу сварщик идэтин ылыаххын сөп диэн сүбэлээн биэрэбит. Холобура промышленноска кэлин кини үрдүк үөрэх ылан дуу, орто анал үөрэх нөҥүө барар буоллаҕына, киниэхэ сварщик идэтэ наһаа наада буолуо диэн биһиги сыаналыыбыт уонна киниэхэ оҕоҕо оннук диэн сүбэлээн биэрэбит. Ол иһин тон креатив да түтүөр барар буолаати фотограф, атын да үөрэх туохтара сөп түбэһиэхтэрин сөп оҕолорго. Оны ти эттигитти шөбәдә диагностикалаан эти төһө кем болор, оны төһө кем үөрэнэллэр оҕолор? Тон самай уһаабыта 6 ыйдаах үөрэхтэр бааллар, 1 ыйдаах үөрэхтэр эмиэ бааллар. Диагностика түмүгүнэн биһи кинилэхэ сүбэ биэрэммит ханнык үөрэххэ барыахтарын сөбүн этэбит. Онтон биһиги бырайыакпыт сүрүнэ диэн осайынан идэҕэ урутаан бэлэмниир киин сүрүнэ диэн саҥа технологиялары киллэрэбит. Ол курдук ыраах улуустарга даҕаны манна орто анал үөрэхтэр чугас суох буоллахтарына, холобура кинилэр интернет ситимин нөҥүө үөрэниэхтэрин сөп. Сорох теориятын холобура биһиги онлайн көһөрөбүт, цифровой платформалаахпыт, сайт нөҥүө, интернет ситимин нөҥүө кинилэр үөрэниэхтэрин сөп. Дьиэлэриттэн раппакаатылар, үөрэх тэрилтэлэригэр барар иннааты хоох, интернет ситимин нөҥүө үөрэниэхтэрин сөп. Аны буллаҕына бу олох олоххо наадалаах идэлэргэ дии, оннуттан олохторугар олох туһалаах буолуоҕа була дии, араас идэни сатабылларын билэннэр дии, оннуттан бу медицинскэй колледжы кытта эмиэ үлэлэһэр эбиккит оҕолор. Нерюнгрийскай медколледж уонна бу Дьокуускайдааҕы медколледж эмиэ бу бырайыак иһигэр бааллар. Кинилэр младшая медицинская сестра диэн идэни биэрэллэр. Ол идэни ылан бараҥҥын балыыһаҕа бу билигин даҕаны үлэлии киириэххин сөп. Үөрэххин, оскуола үөрэҕин бүтэрэн бараҥҥын. Ол иһин сүрдээх наадалаах диэн сыаналыыбыт. Уонна биһиги бэйэбит тус бэйэбит санаабытынан киһи хас да идэлээх буолуохтаах дии саныыбыт. Бу билигин билиҥҥи олоххо олох тэтимэ ынырык түргэн, иделер түргэн маайтык суох буоллар, саҥа иделер таххан иһэллэр, онон оҕолорбут эмиэ итиннэ бэлэм буолуохтарына да, хас да иделээх буоллахтарына биһэн аабытар кинилэргэ олохторугар бэлэмнэр үчүгэй буолуо. Хеп, онтон же бути хаяпканы эттибитти, ханны интернетка, интернет системер кииреннер. Соп14.ру диэҥҥэ бэйэтэ страницалаах свои проект, онно киирэҥҥит ханнык үөрэх тэрилтэлэрэ баалларын, ханнык хайысхаларынан үөрэтиэхпитин сөбүн сиһилии билсиэххитин сөп. Онно сайаапканы хаалларан баран биһиги сразу тута кинилэргэ таххабыт. Онотон бүтердехтерне удостоверение берилдер. Бүтердехтерне удостоверение алаллар, кинилер уже иделээх дьоннор буолаллар. Ити иделеринен үлэлии да барыахтарын сөп, ити иденен орто үөрэххэ киирэннэр үрдэтиниэхтэрин да сөп, ону хайысхаларын бэйэлэрэ таланнар бэйэлэригэр үчүгэй буолар. Үчүгэй. Дьити курдук үөрэххэ бу идэҕэ урутаан бэлэмниир кииҥҥэ эһиги саайтка киирэҥҥит, төрөппүттэр бу оҕолоргутун бу иделерге сайаапка түһэрэҥҥит оҕолоргут де бастакы иделери баһылыахтарын сөп. Онтон же доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо иде биэрэр, уонна туруктаах туруктарын тупсарар республикатааҕы техникум интернат преподаватель Надежда Коновна Горохова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Анал байыаннай дьайыыга бу кыттыылаахтаргар, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр үөрэх эһэми үөрэтэҕит, идэни баһылааһыҥҥа дьабы туһунан хаһааҥҥыттан саҕаламмытай, уоннаттан төһө элбэх үөрэнээччилэрдээххитий, ханнык иделерге? Үтүө күн. Биһиги туохпут министерство, Министерство труда и социального развития, учредительбит. Ол кини көҕүлэһиннэн Республиканский реабилитационный центр Рихарда Зорге диэн норуокка биллэр аатынан. Ол кинилэри кытта ахсынньы 29 күнүгэр сөбүлэһии түөрсүбүппүт. Кинилэргэ реабилитация барар бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттерин кытта бэйэ профориентационный үлэни ыытабыт. Ол аататтан итиэтиллибитин курдук эмиэ иделерин уларытыахтарын сөп, идэтэ хуох киһи иде буларыгар түргэнник уонна босхо диэн. Босхо үөрэтэбит, онно ийэлэрэ аҕалара, эдьиийдэрэ, бырааттара кытта үөрэнэллэр, уонна оҕолоро, уонна бу күнүскү үөрэхтээһимитигэр ол очно диэҥҥэ эмиэ кириэхтэрин сөп. Ол курдук элбэх иделин биһи үөрэтэбит. Хаамай кырата биһи 2 нэдиэлэ тэһэт 12 чаастаах. 360 чааска диэри түөрт ыйга диэри үөрэтэбит. Краткосрочные курсы диэн уонна туох удостоверение ылаллар, эмиэ үлэ булалларыгар көмөлөһөбүт. Туох республиканскай центр занятости кытта бииргэ үлэлэһэбит кинилэри кытта. Уоннаттан атын көннөрү социальнай көмөлөрү өҥөлөрү оҥоробут. Ол курдук холобура ити эмиэ психологическай да көмө оҥоруохпутун сөп. Эбэтэр буоллаҕына үлэҕэ кыайан киирбэт буоллахтарына бэйэлэрэ били социальный контракт диэн бар. Ол соцконтрагынан холобура эбии үп ылалларыгар ол онно эмиэ көмөлөһөбүт. Уонна бу бизнес-план диэн бар. Холобура бэйэлэрин дьыалаларын тэрийэллэригэр ол онно буор босхо эмиэ көмөлөһөбүт, онно оҥорон биэрэбит. Оттон билиҥҥи туругунан бу үлэбитин туох олунньу ыйтан саҕалаабыппыт, үүрбэккэ ыһыллаахха. Онно 15 киһи икки этабынан үөрэнэн бүтэрбитэ. Онно туох түөрт анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара бэйэлэрэ уонна кинилэр кэргэттэрэ. Онтон билигин буоллаҕына бу туохха хэтэнньи маҥнайгы күнүттэн 10 киһини үөрэтэ сылдьабыт. Онно үс байыаннай дьайыы кыттыылааҕа баар уонна өссө күн бүгүҥҥэ бу сайаапкалар киирэн үөрэтэ турабыт. Билигин кылгас тохтобул кэнтэн Надежда Коновна кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Биһиги бүгүн бу эйгэ биэриигэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар бу үөрэх эйгэтигэр туох көмө, өйөбүл баарын туһунан кэпсэтэ олоробут. Бу эфиргэ онон 894 279 Үрбэкки 62 нөмергэ ыйытыыларгытын ыытын студиябыт ыалдьыттара тутатына эппиэттиэхтэрэ. Биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Биһиги биириби салгыы баран иһэр курдук оттон Надежда Кононовна ханнык идэлэргэ бэлэмниигитий? Биһиги буоллаҕына веб-дизайн диэн бар, ити туох уонна компьютерная грамотность бар. Ону таһынан бу основы финансовой грамотности диэн саҥа идэни киллэрбиппит. Повар, пекарь, портной, рабочий зеленого хозяйства диэн уонна өссө документационное обеспечение и архивоведение диэн идэ бар, социальная работа диэн бар, ону таһынан контролер, кассир өссө бар. Уонна бу биһи техникуммут бастакы тэриллэригэр салаа оҥорбут, основа оҥорбут, оҥорбут экономика бухгалтерский учет диэн бар. Маны сөбүлээн талаллар, бу идэлэргэ үөрэнэллэр. Уонна саҥа идэ бу саха иһигэр өссө оннук ким да тэрийэ илик биһи бастаан тэрийбиппит флористика диэн. Уонна дизайн диэн по отраслям. Ол. Онон ким ханнык бары идэ аталарынан кэлэллэр уонна быйыл өссө сувенирное дело диэн киллэрдибит. Ону таһынан эһиил эмиэ итинник көрөммүт баҕаларынан, кинилэр бэйэлэрин баҕа санааларынан, холобура, техническэй өттүнэн профессиялар буолбакка эрэ, холобура, ити автодорожнай өттүнэн буолбакка эрэ, именно итинник туохтарга идэлэргэ үөрэтэбит. Онон ким баҕалаахха баара кэлиэхтэрин сөп. Уонна ол билсэр телефон була 36 69 54. Ону таһынан суотабай 8 9 110 104 161 13 бүөһүн. Оттон биһиэнэ тарҕанар, бэйэбит социальнай ситимнэргэ эмиэ тарҕатабыт. Ол иһин буоллаҕына ити ситимтэн билэннэр заявкалар киирэллэр. Аны дьэ бу үлэҕэ үлэ булуулара хайдаҕый үтү эппитиҥ иннигэр эппитиҥ дии. Итиннэ буллаҕына били нууччалыы содействие, сахалыы көмө ити үлэҕэ киирэллэригэр эбэһэтинэн биһи ону ыйыталаһабыт, билсэбит, бу киһи туохха баҕарарын уонна сөптөөх били специалистарга ыытабыт. Эбэтэр ол билэппитим курдук эмиэ бэйэтин идэтин, то есть бэйэтэ атын салааҕа барар буоллаҕына, ол онно бизнес-план оҥороругар көмөлөһөбүт. Онтон дьэ кэтээн көрүүгүтүнэ биир аналитика оҥорор буоллаххыт тиде бизнеска төһө элбэх үлэ Бизнеска буоллаҕына туох пока биир киһи бэйэтэ тон дьылатын хаҥа хайааннар туох курдук самозанятай диэн бар. Самозанятай курдук уонна билигин үөрэнэ сылдьар уоллаахпын холобура. Эмиэ ол дьайыы кыттылааҕа. Кини онно бэлэмнэнэр. Олус үтүө дьыаланан дьарыктана сылдьаҕыт. Онтон дьэ Оҕолорго аналлаах лааҕырдар тустарынан билигин кэпсэтиэхпит. Ол курдук Саха Республикатын билим дьоҕус академиятын иитэр үлэҕэ салаатын салайааччыта Ирина Валерьевна Антонова бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр. Дьэ бу оҕолорго аналлаах лааҕырдартан эһиэхэ атырдьах ыйыгар аан бастаан тэриллибиттэр. Онтон дьэ бу билигин эмиэ буолаары турар. Онно дьэ хас оҕо дьэ сылдьыбытай, баһайын устата, оннуттан ханнык хайысхаларынан оҕолору кытта дьарыктанаҕытый, төһө кэмнээх лааҕырый буоларый? Үтүө күнүнэн, күндү Саха сирин олохтоохторо, наука билим билим дьоҕус академията быйыл ахсынньы ыйыгар, ахсынньы бастакы күнүттэн хүрбэ биир хүрбэ биир күнүгэр дылы анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтарын оҕолоругар лааҕыр тэрийэр. Лааҕырбыт сүрбэ биир хонук устата буолуо. Кини лааҕырбытыгар төрдүстэн ахсыс кылаас оҕолорун ылабыт. Онно биэһэн оҕону биһи көрсөөрү бэлэмнэнэн олоробут билигин билиҥҥи туругунан. А так атырдьах ыйын бастакы күнүттэн эмиэ биһиги оҕолору оннук же программанан эмиэ кинилэри ыҥыран үөрэтэн, сынньатан оннук программаны оҥорон ыыппыппыт. Онно хүрбэ хүрбэ тоҕус оҕо кэлэн кэлэн барбыта. Сунтаартан, Горнайтан, Хаҥаластан, уонна Ньурбаттан уонна куорат куораттан оҕолор кэлэн барбыттара. Бу манна биһи программабыт уратыта уратыта атын лааҕырдартан уратыта түөт түөт блоктаахпыт. Түөт түөт хайысхатын түөт блогунан наука, спорт, искусство уонна креативная индустрия блоктарынан үөрпүппүт. Оҕолор маннык блогунан тоҕо үөрэтэр диэтэххитинэ, оҕолор биһи оҕолорбут эргиччи сайдыылаах буолалларыгар буолалларын туһугар бу маннык программанан биһигиннэргэ лааҕыр оҥорбуппут. Наука блогар холобур 4-5 хонук устата буолар. Онно математика, занимательная математика, геометрия, полевая биология киирбиттэрэ. Ону таһынан программирование на языке Python, спорт, спорт блогар остуол тенниһа, тхэквондо, сахалыы остуол оонньуулара, шахмат, игра го үөрэппиппит. Онтон искусство блогар биһиги живопись, онно живопись баара, ырыа баара, кинилэр музыкальнай инструменнарга үөрэппиппит блок флейта, онно хомус. Онтон креативная индустрия блогар биһиги кинилэри туох ой тоҕотой на 3D моделирование баар этэ. Уонна виртуальный мир на платформе Roblox фоторедактирование үөрэммиттэрэ. Кинилэр инник түөт блогунан үөрэнэн бараннар түөттүү биэстии хонук буолар ити блогтара. Ол кэнниттэн ол блог бүттэҕин кэнниттэн сразу уже туох тута тутатына туох кинилэр туохха үөрэммиттэрин көрдөрөллөр. Көрдөрөллөр аха. Сразу көрдөрөллөр. Онно били блогунан түөттүү туох түмүк курдук кинилэр бу сатабылларын, туохха үөрэммиттэрин көрдөрөөһүн буолар. Онтон ол, ол кэнниттэн били бүтэһик күҥҥэ закрытиеларыгар эмиэ онтуйдарын эмиэ көрдөрөллөр. Билиһиннэрэллэрэ, кэпсииллэрэ буолуо. Кэпсииллэрэ, аха. Бу көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Билигин өссө хайапка биэриэххэ сөптө бу лааҕырдарга уонна инниктин өссө маннык лааҕыр хаһан буолуоҕай? Инникитин бу маннык лааҕыр төһө хаһан буоларын пока билин этэр кыаҕым суох. Билиҥҥи туругунан бу ахсынньы ыйдааҕы лааҕырбытыгар хайапка туолбута. Туолан турар. Туолбута. Биһи хайапканы биһи бэйэбит хомуйбаппыт, биһиэхэ буоллаҕына үөрэх министерствота бэлэм туох түһэрэ биэрбитэ. Туох диэххэ список биэрбитэ. Ну список тем список тем буолара буолуо да. Биэрбитэ. Ол кинилэр балаана туох баар улуустартан, бу куораттар, куораттары кытары үлэлэһэннэр ол биир туох испииһэк оҥороннор биһиэхэ биэрбиттэрэ. Олуна үлэлэһэн. Махтал. Дьэ, биир дойдулаахтарбытыгар көмө куруук ыытыллар, салҕанар. Ол курдук Бүлүүтээ иккис нүмердээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Давыдова Алена Афанасьевна кылаас салайааччылаах тохсус класс үөрэнээччилэрэ байыастар дьиэ кэргэттэригэр көмөлөстүлэр, күүс-көмө буоллулар. Ыппыт материалларын көрүөҕүн. Мы ученики 9 Б класса школы номер 2 имени Геннадия Семеновича Луцкого. Мы помогли семье участника специальной военной операции по чистке снега территории. Это не наша первая помощь. Мы помогаем нуждающимся семьям. Каждый раз откликаемся на помощь. Мы не только убираем территорию, но и помогаем в обеспечении льда, детским учреждениям. Мы любим делать добро. Ити курдук ото кыстыкка бэлэмнэнии барыбыт тыын боппуруоһа буолар. Ол курдук Уус Алдан улууһун Сыырдаах, Мүрү, иккис нүөмэрдээх уонна Бэйдиҥэ орто оскуола үөрэнээччилэрэ, учууталлара бары күргүөмүнэн тахсан анал байыаннай дьайыыга кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр, бэтэрээннэригэр хаар ыраастаан, муус киллэрэн, үтүө санаалаах дьоммут күүс-көмө буоллулар. Онтон дьэ өй-санаа өттүнэн өйөбүл эмиэ улахан суолталаах. Ол курдук Амма эмис Аллампа аатынан Таатта Уус Майа орто оскуоларын үөрэнээччилэрэ оҕолор ис сүрэхтэриттэн дьэ бу байыастарга суруйаллар, дойдуларыгар этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр баҕараллар. Онон дьэ бу саллааттарга суруктары эмиэ суруйан суруйа олороллорун дьэ бу биһиэхэ эмиэ ыыппыттара. Онтон бу суруктары оскуола оҕолоро тутатына оттон эмиэ билигин республикабыт араас улуус оскуолалара эмиэ суруйан бу байыастарбытыгар ыыта олороллор. Эмис орто оскуолата Алампа аатынан Таатта орто оскуолата Уус Майа орто оскуолатын оҕолорун бу суруктарын, суруйа олороллорун, ыыппыт хаартыскаларын көрөбүт. Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетыгар дьэ туттарсыыга туһунан билиһиннэрэ кэллэ. Туттарсар хамыыһыйа эппиэттиир секретарэ Елизавета Алексеевна Ильина. Елизавета Алексеевна тун биһиэхэ эмиэ ыалдьыттаан тураҕыт эйгэҕэ. Онтон дьэ бу быйылгы үөрэххэ туттарсыыга бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро хас оҕо үөрэххэ киирдэний, ол туһунан билиһиннэриэххэ. Үтүө күнүнэн быйыл буоллаҕына хас биирдии университет бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар бюджет миэстэтиттэн 10 бырыһыанын ити анал байыаннай операция кыттыылаахтарыгар эбэтэр кинилэр оҕолорун үөрэххэ ылыытыгар миэстэ көрөр. Ол аата буоллаҕына отдельная квота диэн буолар, ону сахалыы эттэххэ туспа квота диэн. Итинник курдук биһиэхэ быйыл 2005 сыллаахха 3144 бюджет миэстэтиттэн 369 миэстэ ити итинник квотаҕа анаммыта. Онно биһиэхэ быһайын устата 94 ыччат кэлэ сылдьыбыта, үөрэххэ туттарсыбыта. Онтон 69-а буоллаҕына анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро уонна 25-и анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара бэйэлэрэ эдэр ыччаттар. Онтон биһиэхэ ити приемнай хамыыһыйа түмүгүнэн 59 оҕо киирбитэ. Олор буоллаҕына Оны хүдбе бес ыччат. Ити хүдбе бес кыттылаах бар үрдүк үөрэххэ киирбиттэр, университет студентатын ылбыттар. Онтон холбор була маннык өйдөөн көрдөххө кинилэр буоллаҕына очнай формаҕа хэттуон түөрдэ киирдэ, алтуон түөрдэ уонна уонна буоллаҕына заочнай формаҕа, онтон буоллаҕына медицинскэй институтка 12 киһи студент буолбута. Онтон маннык кыччаан истэххэ буоллаҕына институт институт языков и культур диэн саха тылын үөрдэр факультетка, институтка хетте киһи киирдэ, физико-технический институтка хетте киһи киирдэ, инженерно-технический институтка биэс киһи студент буолбуттара. А так маннык туһаайын эттэххэ, хас биирдии институтка, хас биирдии факультетка бииртэн ол ити 12-ге диэри студенттар студенттар бааллар. Не хайдах туттарсан киирдилери манна хайдах? Кинилэргэ буоллаҕына үөрэххэ туттарсыыга, үөрэххэ туттарсыыга бакалавриат уонна специалитет таһымыгар үөрэххэ туттарсыыга кыратык маны чэпчэтии көрүллэр. Ол курдук буолан кинилэр биир кэлим экзамен результатынан буолбакка, кинилэр университекка кэлэннэр экзамен туттараллар. Эбэтэр ити төрөппүттэрэ улаханнык эчэйбит, эбэтэр суох буолбут буоллаҕына, кинилэр экзамен суох үөрэххэ туттарсаллар. Онтон кыттыылаахтар бэйэлэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара бэйэлэрэ эмиэ экзамен кэн туттараллар. Экзаменнары университет преподавателлэри ыыталлар, онтукалара барыта эти общеобразовательный предметтэринэн буолар. Математика, физика, омук тыла, нуучча тыла, литература, история, онтон да атыттар. Онтон дьаба анал стипендиялар кинилэргэ аналлар. Билиҥҥи туругунан университекка 190 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро үөрэнэ сылдьаллар уонна 56 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа бэйэтэ үөрэнэ сылдьар. Онтон университет төһө кыалларынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьонун сэргэтин өйүүр. Ол курдук холобур кинилэргэ уопсай дьиэҕэ бастакытынан миэстэ көрүллэр. Онтон кинилэртэн буоллаҕына кинилэргэ уопсай дьиэҕэ олорууларыгар төлөбүр көрүллүбэт. То есть төлөбүртэн босхоломмуттара. Уонна өссө ону таһынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара эбэтэр кинилэр оҕолоро босхо психологическай көмөҕө көмөнөн туһаныахтарын сөп. Уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара бэйэлэрэ ветеран боевых действий диэн удостоверениелаах буоллахтарына, кинилэр буоллаҕына государственная социальная стипендия диэн кинилэргэ ананар. Ол курдук билиҥҥи туругунан бу билиҥҥи туругунан университекка 16 студент итинник стипендия сылдьар. Онтон ону таһынан өссө профсоюз нөҥүө анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтар эбэтэр кинилэр оҕолоро буоллаҕына аһылыкка аһылыкка талон эбэтэр биир кэмнээх материальный көмө улаата стипендия ананар. Бары өттүнэн өйөбүл баар. Уонна буоллаҕына холобур кинилэр буоллаҕына төлөбүрдээх үөрэххэ үөрэнэр буоллахтарына үөрэнэ сылдьыбыт буоллахтарына кинилэр төлөбүрдэри кыччаан биэрэр. Уонна ити баарына эппиттэрин курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара кыттыылаахтарын оҕолоро эбэтэр дьиэ кэргэттэрэ министерство нөҥүө эмиэ стипендия ылаллар. Онтукалар 5 тыһыынча мөһөөкөттө буолар, онтукаларын бартан кинилэр портал Е Якутия диэн онлайн угаллар. Онтон дьэ бу эһиилги үөрэххэ туттарсыыга эмиэ 10% буолар буолуо дии миэстэттэн, оннотон туох уратылаах буолуоҕай? Эһиилги үөрэххэ туттарсыыга ити бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар ити ити икки эрэ таһымҥа да икки таһымҥа 10% эмиэ миэстэ отдельный квотаҕа көрүллүөҕэ, улаата эмиэ 305 370 миэстэ буолара буолуо диэн сэрэйэбит. Онтон өссө билиҥҥи билиҥҥи туругунан бигэргэтиллибит уларыйыы орто подготовительнай салааҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро эбэтэр бэйэлэрэ бюджетнай миэстэҕэ үөрэниэхтэрин сөп. Онтон билиҥҥи дьүүллэнэ турар биир уларыйыы ити эмиэ буоллаҕын орто анал үөрэххэ көрүллүөн сөп итинник отдельная квота диэн. Билигин ону билэбит. Онтон ол ол барта бигэргэтилиннэҕинэ биһиги оннук эмиэ бэрээдэкпитигэр уларыйыы киллэрэр буоллахпыт дии. Онтон тутатына ыйытыы баар буоллаҕына эһиги адрескытыгар бу экраҥҥа тахсар нүөмэргэ эрийэн билсиэхтэрин сөп. Билсиэхтэрин сөп. Онотон бүгүҥҥү күҥҥэ иһин кэлэн билсэллэр да холобура. Былырыын буоллаҕына ити холобур туспа квота диэн буоллаҕына 2022 сыллаахха анаммыта. 2022 сыллаахха биир киһи кэлэн ыччат билсэ сылдьыбыта, онтон бу 2025 сыллаахха ити уже эмнеппитим курдук 94 киһи уже вот номнуо элбээтэ. Онтон билиҥҥиттэн пока улахан вопрос ыйыта иликтэр. Кынан баран хас биирдии профориентационный мероприятияҕа тэрээһин ону бартын биһиги кэпсиибит. Уонна телефонунан да ыйыталлар, онто иһин аҕыйах да буоллар ыйытыктар бааллар. А так быйылгыны кытары тэҥнээтэххэ былыры Быйылгы приемнай хамыыһыйаҕа Билигин аха Елизавета Алексеевна кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу Хотугулуу Иҥҥэ федеральнай университетыгар туттарсыаххытын баҕарар буоллаххытына, бу биһиги WhatsApp-пыт нөмергэ ыйытыларгытын ыытын. Биэриби салгыы баран иһэр. Ол курдук отон Елизавета Алексеевна ити туох бар көмө өйөбүл бары өттүнэн бу устудьуоннарга баар. Уонна оттон өссө биирдэ аадырыспытын, ханна билсиэхтэрин сөбүн биэрэххэйин, этиэххэйин. Биһи буоллаан Дьокуускай куоракка Кулаковскай атынан уулуссаҕа 42 дьиэтигэр баарбыт, ол аата главный учебный корпус, бастакы этээскэ 123 А диэн кабинекка. Вот биһиэхэ киһи барта тугун эрийэн кэлэр, номербыт 49 69 62. Махтал. Дьэ, Саха Республикатын психологическай киинэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр биир сүрүн тирэх көмөнү, өйөбүлү ыытар буолар. Онтон бу туһунан дьэ сүбэ-ама биэрэ кэллилэр опыттаах психологтар, консультациялыыр салаатын сэбиэдиссэйэ Анатолий Васильевич Кузьмин уонна бу киин психолог Феодосия Владимировна Федорова. Дьэ, бу психологическай киин оттон биир саамай тирэх өйөбүл буолар. Бу анал байыаннай дьайыыга кыттыылаахтарыгар даҕаны, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр дьэ билигин үлэ хайдах ыытылла турарый бу туһунан. Үтүө Биһи 2022 сылтан бу анал байыаннай дьайыы хаҕаланыыга үлэлиһэ сылдьабыт. Биһи в основном семьяны кытта үлэлэһэбит. Ити байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытта уонна специалистарга көмө диэн. Ону кытары биһи билигин сыыппараны эттэхпинэ 14 тыһыынча киһини охваттаан олоробут уонна 17 тыһыынча услуганы оҥордубут. Оттон киирэр туох биһи индивидуальнай консультацияны ылабыт, групповой үлэлэр ылабыт, группа поддержки диэн баар биһиэхэ. Ону кытары биһиги психологтарбыт Государственный фонд защитника Отечества онно эмиэ олороллор. Оннуттан бу хабыс саҥаттан этэргэ бу демобилизованный уолаттар кэлэннэр докумуон хомуйса таарыйа киирэннэр консультациялаһаллар, кини төрөппүттэрэ, чугас дьоно кытары. Ону кытары биһиги бу туох абыралга ити туох санаторий санаторий базатыгар бааллар. Онно туох контрактниктары кытта үлэлэһэллэр. Именно бу бараары сылдьар уолаттарга сүбэ-ама биэрэллэр. Именно бэлэм психологически бэлэмнииллэр. Ханнык прием тутуохха сөбүй, маннык ситуация хайдах гыныахха сөбүй диэн бэҕэр көмө. Ону кытары Нерюнгрига филиалбыт эмиэ онно бааллар. Оннук эмиэ үлэлэһэ дьыллар. Сүрүн үлэттэн основном ити филиалларбытыгар эмиэ буола турар. Хас филиал бар филиалга психологтар үлэлэрэ? Биһи билигин 18 филиалга үлэ бара турар. Онно эмиэ ити группа поддержки эмиэ кытары бар, эмиэ консультациялар бааллар. Онор кытары биһи центрбыт бу районнар заявка ыыттахтарына биһи онно эмиэ выездной үлэ ыытабыт. Биһи филиалбыт бары райоҥҥа суох булаа Онно тиийэммит биһи эмиэ бу именно консультацияны ыытабыт, групповой үлэлэри ыытабыт. Оннуттан бу сырдатыы үлэтин эмиэ ыытабыт. Ону кытары биһи специалистарбыт бу төрдүн специалист. Биһи клинический психолог үөрэнэн кэллилэр. Эти үөрэх тугу биэрэр диэтэххэ именно бу анал дьайыы кыттыылаахтарын кытта бу посттравматический стресс биир ол киниттэн утуйбат буолан хаалыахтарын биир тревожность баар буолла дии. Ону кытары үлэлэһэргэ ити күүскэ хайыбыт. Биһи болҕомто уурдубут. Ону кытары бу Ростов-на-Дону, онно Владивосток, онно госпиталларга биир специалистарбыт иккилии буолан бригаданан айаннааннар ый аайы бараммыт бу Ростов-на-Дону үлэлии сылдьабыт билигин. Биһиттэн онно основном үлэни бу Федосия Владимировна кэпсиэҕэ. Кини баран кэлбитэ. Федосия Владимировна госпиталларга эмиэ үлэлэһэҕит. Дьэ бу манна хайдах үлэ бара турарый? Үтүө күнүнэн бу мин алтынньы ыйга баран кэлбитим. Оттон бу анал военнай дьайыы кыттыылаахтара аан маҥнай кэлбит сирдэрэ буолар бу Ростов-на-Дону куоракка. Онтон били атын госпиталларга били эмтэнэ ыытын эмтэнэ бараллар. Онтон аан маҥнай кэлбит түгэннэригэр холобура биһиги уоскутан даҕаны ис туруктарын кэтээн да көрөбүт. Бээлэрэ били уолаттар бээлэрэ дэтэллэр биһиги сахалыы саҥаны истэммит уоскуйдубут, сынньанныбыт, сахалыы да кэпсэппэтэхпит ыраатта диэннэр бэйэлэрэ оннук эмиэ кэтээн көрүүлэрин эппиттэрэ. Оттон ону таһынан биһиги ол уолаттары анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын эрэ кытта буолбакка, ол Ростов-на-Дону госпиталыттан дьиэ кэргэттэрин кытта эмиэ кэпсэтэбит. Холобура, кинилэр эмиэ аймамматтарын туһугар үлэлэһэбит, син биир уоскутан, барытын быһааран биэрэбит. Онтон ону таһынан бэйэбит эрэ дьоммутун кытта үлэлээбэккэ эрэ атын регионнары кытта эмиэ үлэ ыытыллар. Тоҕо диэтэр, оттон бары биир сиргэ сылдьар буоллахтара дии. Ону ол атын регионнар кэтээн көрүүлэринэн бу биһи республикабыт үчүгэй баҕайы өйөбүлү дьаһайан ыытан олорор диэн хаста да эттилэр. Бэйэбит биһи президеммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка махталларын тиэртилэр, тиэрдээрин диэн эттилэр элбэх баай киһи. Оттон уонна үксүн араас вопростарга психологическай эрэ көмө буолбакка, араас вопростарга эмиэ биһи быһааран уолаттарбытыгар да быһаарабыт, ол дьиэ кэргэттэригэр да быһаарабыт. Онтон ордук дьоммут туох кыһалҕалаах эһиэхэ тахсалларый? Оттон мин биир түгэни кэтээн көрбүппүн кэпсиэхпин баҕарабын. Бу биһиги байыастарбыт да ис туруктара биһиги ис турукпутуттан эмиэ тутулуктаах эбит холобура сөп. Дьиэ төһөнөн дьиэ кэргэнэ чугас дьоно нус-бааччы сылдьаллар даҕаны бу киһи үчүгэйдик сылдьар диэн кэтээн көрдүм сөп. Кинилэргэ биһиги ис турукпут, өйөбүлбүт, эрэлбит харысхал буолар эбит. Уонна оттон чугас дьонуттан ордук эрэл, киниэхэ эрэли уонна өйөбүлү эрэйэллэр аҕай. Ол иһин били күннээҕи боппуруостарынан биһиги кинилэри били аралдьытыы уһуктаахпыт анараа аһарыттахтарына. Оччоҕуна бу киһи үчүгэйдик сылдьар, харысхаллаах сылдьар диэн. Антон манна ким Анатолий? Антон били группа поддержки диэн ити именно ийэлэр группа поддержкалара бар. Бу кэргэттэр, ону кытары бу пропавшие без вести, уонна эти погибшие именно төрөппүттэргэ уонна ол кэргэттэригэр диэн группа поддержки бар. Онкубут биһи в основном өрөбүлгэ ыытабыт. Тоҕо диэтэргит бу дьон иһин биир үлэлиир-хамныыр. Ону именно суббота, воскресенье ини группаны мунньаммыт, оннук үлэлэһэбит. Именно ол общение общение өттө в основном именно бу биир проблемалаах дьомустар булла диэтэргилла биир кыһалҕалаах биир биир чувстволаах булла дии мунньан мустаннар кэпсэтэллэр ону кытарыттан телеснай да өттүнэн арт-терапия да буоллун биир оннук техника буламмыт үлэлэһэ сылдьабыт онтон онно хоруттарыахтарын сөп биһи нүөмэрбитигэр эриэннэр администратор кириэннэр 31 9 1 09 именно мин бу группа поддержки киирэхпин баарабын мин баҕаста списокка хоруйун диэн оччоҕуна биһи сразу ол набор оҥороммут группаны ыҥырабыт кинилэри. Онто ити лимааҕын кэпсэтиибит иннигэр улууспут бары туохтарга психологтар хуохтар диэтибит нэһилиэктэргэ ону биир эмит маннык практическай сүбэ ама биэрэргит буоллар. Көрөөччүлэрбит холобура бу психолог тиийбэт иригэ Аха. Оттон билигин туох диэн бар дии. Сожаление уонна жалость иккэрдэ граница бар. То есть эн төһөнөн киһини аһынаҕын, оччонон киһини наоборот мөттөөн баран. Наоборот кинини туруоран атаҕар тугу маннык кын бу хорох дьон элбэх мотивациялаан элбэх пример истибитим то что бу хорох төрөппүттэр олох алкогольная зависимость буоллун ди олох дьонуттан тэйээһин оннук буолбатын туһугар хорох дьон билигин даже ас астыыр буолбут этэргэ ылы бэйэтэ ИП буолан бу бирэскэ оҥорон атыылыыр хайыыр тугу эрэ таҥас тигэн эбэтэр бу волонтерскай дөттүгэр киирэннэр оннук ара дьиэн биир мотивацияланан үлэлииллэр. Онтон дьэ оҕолору кытта хайдах үлэлээҕитий? Манна балаһыанньа араас буоллаҕа дии. Холобура манна оҕолору кытта психологтар дьэ хайдах үлэлээҕит? Ата оҕолору кытта биһи индивидуально үлэлиибит. Групповой оннук пока тэрийэликпит дии. Госфондаҕа групповой арт-терапия ыыта сылдьыбыппыт. Оттон онно кыратык сүбэлиир буоллахха диэн Оҕону кытта кэпсэтэргэ улахан киһи бастаан бэлэмнэнэн баран кэпсэтиэхтээх. Холобура, ити анал дьайынный военный дьайыы туһунан кэпсэтэр буоллахха сөп. Уонна оттон оҕо ис туруга улахан киһи туругуттан иһин биир тутулуктаах буолар. Ол иһин төрөппүт маҥнай бэйэтин ис туругун көрүнүөхтээх. Уонна хас хайа да хаастаах буоллар, оҕо иһин биир кырдьыгы, албыны иһин биир өйдүүр, ол иһин хайдах баарынан маннык сырдатан биэрэр ордук оҕо сааһын учуоттан. Кистээбэккэ. Кистээбэккэ. Кэпсээн, аһаа, үчүгэйдик кэпсэтэн. Онтон төрөппүт холобура наһаа санаарҕыыр, наһаа хомойор, долгуйар түгэнигэр буоллар, чугас дьонун көмөлөһүннэриэн сөп, холобура оҕону кытта кэпсэтиигэ да буоллун, тугу эрэ быһааран боппуруоска туон боппуруостаах былааны быһааран биэрэргэ даҕаны, тренер даҕаны кэпсэтиэн сөп, учуутал даҕаны эбэтэр аҕатын чугас табаарыһа да буолуон сөп. Онтон если практическай совет диэтэххэ, оҕоҕо били кыра оҕолорго остуоруйа, сказкотерапия көмөлөөх буолар. Пластилинынан ону-маны оҥоруон сөп, эбэтэр уруһуйдаан били ис туругун дьаарыстаныан сөп оҕо. Онтон онно төрөппүт бэйэтэ ис туругун оҕоҕо кэпсиирэ ол сөптөөх буолар. Холобура, наһаа хомойбут, ытыыр игин буоллаҕына, мин, мин хомойдум, мин санаархаатым диир, диирэ сөп. Оҕо ону билиэхтээх, истиэхтээх уонна ити төрөппүтүттэн бэйэтэ оннук кэпсииргэ үөрэнэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу экраҥҥа тахсар нүөмэргэ Саха Республикатын психологическай киинигэр эрийэн тиийиҥ, бэйэҕит бу маннык тууйуллу сылдьар бу бэйэҕит санааларгытын кинилэртэн бу эрийэн, билсэн сүбэ-ама ылыаххытын сөп. Онон дьэ кинилэр психологтар эһигини күүтэллэр, онутун хабыллан олорбокко бэйэҕит санааҕытын аһылынна аһаан эттэххитинэ эһиэхэ чэпчэки буолуоҕунан кинилэр Эһиэхэ көмөлөһөргө бэлэмнэр. Онон бу нүөмэргэ, бу аадырыска хайаан даҕаны эрийэҥҥит сүбэни-аманы ылын диэн сүбэлиибит. Сөп, махтал. Онтон дьэ Саха сирин олохтоохторуттан уруккуттан даҕаны бары түмсүүлээхпит, дьон кыһалҕатын болҕомтолоохпут, уоннатон аһыныгас уратылаах буоллахпытчы бу биһиги Саха сирин олохтоохторо, онон хас биирдиибит бу байыастарга өйөбүл буоларга оттон дьулуһабыт, уоннатон билиҥҥи уустук кэмҥэ дойдуну көмүскүү сылдьар дьоммутугар элбэх көмө оҥоһуллар. Ол курдук дьэ бу сылаас кыһын диэн акция салҕана турар. Ону Якутия, Якутия с тобой общественнай хамсааһын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Анна Николаевна Ефимова уонна иистэнньэҥ волонтера Дарья Федоровна Павлова бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Дьэ бу олус үтүө дьыаланан дьарыктана сылдьаргытыттан хайҕаллаах, онутун бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ төһө туонна көмө оҥоһулунна, хас волонтер баарый, онутун туох нааданый, ону республикабыт дьоммут-сэргэбит истиэхтэрэ, көмө оҥоруохтара диэн эрэнэбит, ону баһаалыста билиһиннэрэргитигэр. Үтүө күнүн биһиги былырыын ол эбэтэр сүүрбэ сыл балаҕан ыйын 26 күнүттэн үлэлии сылдьабыт. Биһи общественный хамсааммытын председатель Айыл Дьулурҕа салайан кэллэ. Онон атын үлэҕэ барарынан билигин Айыллаан Васильевич Винокуров аннан үлэлээн эрэр. Биһигиттэн бу тэриллииппит тухары уопсайа аҕыһан тоннаттан тахса таһаҕаһы ыыттыбыт уонна 1600-тэн тахса үтүө санаалаах дьоннор кэлэн биһиэхэ волонтердаан көмөлөстүлэр. Онтон мин хаамай активнайдык онтон кэлбит тэрилтэлэри ааттатылыам этэ, махтанан туран. Ким Билин күн бүгүҥҥү дылы медколледж студеннары күн аайы кэлин көмөлөһө дьаллар уонна сельхоз техникумнар наһаа үчүгүйдүк көмөлөһө дьаллар, ону таһынан водный транспорттар кэлэн үлэлиэһэ дьаллар. Билигин биһиги холобура ити хас да хайысханан үлэлиибит. Швейный сыахтаахпыт бэйэбитигэр, ону таһынан сетка, маскировочная сетка баайаллар. Ону бу маскировочная сетка баайалларыгар ити студеннар наһаа көмө буолаллар. Оннуттан билин ити маскировочная сеткабытын дөссө атын тэрилтэлэр эмиэ кэлэн биһигини үөрэтиэххит дуо, мастер-класс биэриэххит дуо диэн күн бэҕэһээ медколледжка бэйэтигэр тиийэн эмиэ сетка атыласпыттар. Ону тиирэммит, хайдах баайалларын, техникатын иин барытын көрдөрөн кэллибит. Ону таһынан улуустарга эмиэ мастер-класс биэрэ сылдьыбыппыт. Ол курдук Уус Алданнарга, Намнарга, Ону таһынан бу өрөбүлгэ пригороднайдар ыҥыраннар эмиэ иискэ мастер-класс ыллылар. Ону холобур биһи Түмсүүлээх уонна элбэх киһини хаптахпытына, онтон элбэх түмүктэрдээх буолар буоллааччы бары көмөлөтөхпүтүнэ, аҥардас бэйэбит штабпытынан муурдаммакка үлэлээтэхпитинэ сөп. Оннуттан дьөссө билигин холобура биһи сылаас күһүн диэн туох акцията дьыыппыт. Ол онно биирдиилээн антах суоҕа сылдьар уолаттарбытыгар адресной посылкалары хомуйбуппут. Ононтон элбэх бэйэ посылка аҕалан туттарбыттара. Ол посылкаларбыт бу ааспыт нэдиэлэ бүтэһигэр антах тиийдэ. Ону билигин волонтердар уже тарҕатыахтара. Онтон кэтээн көрөбүт. Онно ити посылкаларбыт төһө оҕолору булалларын, ол кэнниттэн кэнники эмиэ ылыахпыт диэн былааннаахпыт. Онтон билигин ити сылаас кыһын диэн аны акция ыытан эрэбит. Ол онно холобура биһи бу нэһилиэнньэттэн көрдөһүөхпүт этэ сылаас таҥастары аҕалан туттаралларыгар, холобура биирдиилээн дьоннор холобура ити халыҥ наскалар да аҕаллахтарына ол да үчүгэй эп оннантан туох бэргэһэлэр, балаклавалар, уонна тактическай перчаткалар, үрүзээктэр. Билигин оҕолорбут күн аайы бара тураллар, контрактниктар. Онно холобура биһиги бэйэлэрин мантан холобура биэрэн ыытабыт. Аа, бэлэмнээн туох баарына. Ол иһин онно холобура хим бир оҕолор көмө көрдөөн биһиэхэ кэлэ тураллар. Ол онно онтон туох баарынан биэрэн иһэбит. Ол иһин онтон нэһилиэнньэттэн дөссөтөн көрдөһүөм этэ кэлэн бу Орджоникидзе уонугар биһиги үлэлии олоробут. Сарсыарда уонтан киэһэ сэттэ дылы. Ону холобура аҕалан биһиэхэ кими буларгыт буоллар. Оннуттан швейный цех туһунан бу Дария Федоровна кэпсиэҕэ. Дария Федоровна тунде иистэнньэҥнэр төһөлбэххити, массыына гин тиийэр дуу, иистэнэр илии ата буолар дьон. Үтүө күнүнэн биһи истэнньэҥнэр 12-бит основнойдар. А так кэлэннэр дьоннор күнүнэн кэлэн көмөлөһөн бараллар, улуустартан кэлэн үөрэнэн бараллар. Уонна надомниктар диэн бааллар. Например, кырыллыбыт бэлэм тугу кыракый тугу эмит ити аптечкалары, сумкалары игин ыланнар дьиэлэргэ тиийэн аҕалаллар биһиэхэ. Биһи массыыналарбыт аан бастаан хаҕаланарыгар биир эрэ ручной массыыналаах этибит, ол быдьаһык этэ. Онто кэнники бу промышленнай массыына атылаһан, хайаан дьон массыына биэрэн, өссө фтизиатрия биир массыына биэрэн ити тэрилтэттэн уонна түөрт оверлоктаахпыт, дьэ уопсайа 15 массыыналаахпыт истэнэр. Онон онон истэн олоробут. Ону өссө да истэнньэҥнэргэ иһин биэр наадыйабыт, потому что дьиэлэргэ илдьэн тигиэхтэрин наада. Биһиги тикпиппитин, например, күн аайы элбэх паоҕа барар. Уонтан тахса. Онно тикпиппит сразу ылан иһэллэр. Хаһан да онно залиш буоллаһыппат биһиэнэ. Ол иһин оло истэнньэҥнэргэ наһаа наадыйабыт. Аны кыһалҕабыт диэн материалбыт бүтэн хаалааччы. Аны материалбыт бүтэн хааллаҕына, дьэ, главный туохпут биһиги швейный сыах туга салайааччыта Дарья Сергеевна кыра сыыстартан ону-маны син бир тугу эрэ булан таһааран кырыйбыт буолар. Дьэ ону халҕаан-халҕаан тигэн таһаарабыт. Ону нэһилиэнньэттэн көрдөһүөм этэ швейный сыахха материал иҥин ылан биэр фурнитура иҥин наһаа наада. Оло наһаа туох наһаа элбэх материал иҥин фурнитура барар эбит. Аан бастаан хаҕаланыытыгар бу туохха көмөлөһөөһүҥҥэ ыҥырык активно олох күүскэ бары көмөлөспүттэрэ биирдиилээн дьон даҕаны тэрилтэлэр даҕаны оттон кэнники хайдах эрэ уостан хааллылар тоҕотун билбэппин гынан баран ону сорохтор этэллэригэр оттон көмөлөһүөхтээхтэр буолла бэйэлэрэ онтон маннык туохтуохтаахтар диэн хааччыйыахтаахтар государство дииллэр хааччыйаллар диибит ону ыннараа тиийэннэр ити оҕолор онно-манна туохтаах сиргэ сылдьаннар илийэн алдьанан хаалан ханна иистэн олоруохтара ханна сууналар уу да суох буолуо ону сороҕун били одноразовай курдук ылан барҕан иһэллэр иҥин ол иһин биһиттэн били тикпит костюммутун иҥин олох былдьаһатараһа илдьэ бараллар хотя бы один раз кэтиэхпит диэн Оннук олох дьонтон көрдөһүөм этэ, өссө да көмө буола туруҥ. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, иистэнньэҥнэр баар буоллаххытына, хайаан даҕаны бу Якутия с тобой офиснай хамсааһыҥҥа кэлэҥҥит көмөлөһүн, онутун аадырыспытын, телефоннарбытын өссө биирдэ хатылыаҕын. Орджоникидзе 10 улусатыгар туох авиационный диэн уруккута ГАПС диит ол ойоҕоһус аанынан киириигэ иккис этажка актовый залга баарбыт. Векторга онтон дьоннор үксүлэри векторынан билэллэр эбэтэр министерство сельхоз сельского хозяйства диэн ол кэннигэр ол кэннигэр ол билэр биллэр зданияларына. Онтон оскуола оҕолоро бу класс игин кэлэн көмөлөһөр буоллаҕына хайдах манна эһини кытта билсэр буоллаҕа дии? Аха, биһиэхэ онтон эрийэллэр, онно онтон классалааччылар эмиэ прямой тахсаллар. Оны билигин иккис школа эмиэ кэлэн биһиттэн сеткалан барбыта. Онно эмиэ ону баайа сылдьаллар. Аны бу волонтер оҕолорго бу волонтердуур буоллахтарына анал удостоверение биэрэллэр дии. Холобура ити биир кэлим экзамеҥҥа туттарсарга баал ити туһунан. Волонтер оҕолорго Добро уруу диэн сайтка регистрацияны буоллахтарын онно били чаастары хурдаһа хас чаас үлдээбиттэр өттүттэн тутулуктаах баал бериллэр ди биир кэлим экзамеҥҥа эбии баал көрүллэр индивидуальное достижение диэн оннугунан эмиэ туһаныахтарын сөп холобур ити сылдьар оҕолор кэнники. Ону хайаан да регистрацияны ааһыахтаахтар сайтка. Сөп. Махтал. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларгар эппиттиэҕин дии. Үтүө күнү аттестат баалынан киирэргэ орто үөрэх баар дуо СВФУ иһинэн анал байына дьиэ кыттыылааҕын оҕото аттестат баалынан конкурса ааһан киирэр дуу эбэтэр буһуруйалларын курдаҕым сразу улаҕыт дуу диэн ыйыппыттар. Орто анал үөрэх университет иһинэн элбэх. Холобур буоллаҕына финансово-экономический институтка бар, юридический факультет, юридический колледж диэн бар, медицинский институт иһинэн средний орто анал үөрэх эмиэ бар уонна колледж инфраструктурных технологий диэн. Бюджетное миэстэбит биһиэнэ иһин дыбыаччы элбэх үс сүүстэн тахса, 2 сүүс сыллаахха. Онтон орто так анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын оҕото үөрэххэ киирэригэр хин биир бу билиҥҥи туругунан да бу 5 сыллааҕы туругунан эттэххэ кини аттестат аттестатын туттаран киирэр аттестат оценкатын көрөбүт. Улаата буоллаҕына биһиэхэ орто анал үөрэххэ киириигэ билиҥҥи сокуонунан буоллаҕына бары бары биир тэҥинэн киирэллэр условиянан. Холобур тулаайах оҕо да буоллун, инбэлиит тоҕо буоллун хин биир аттестатын көрөн ылабыт. Онтон баҕар ити эппитим курдук, баҕар аныгыскы сылга уларыйыы буолуоҕа, ити билиҥҥи туругунан дьүүллэнэ турар бырайыак баар. Улаата баҕар орто анал үөрэххэ эмиэ итинник анал туспа квота көрүллүөҕэ. Ол эмиэ 10% буолуоҕа ити оҕолорго аналлаах оҕолору ыларга миэстэ диэн көрүллүөн сөп. Онутун дьоммутугар сэргэбитигэр сүбүлэ туһаайан этиэҕин бу свои бырайыак оҕолорго аналлаах бастакы идэни ыларга аха. Свои проект ону суон биирис класс оҕолоругар аналлаах туһунан сиһилии soп14.ru сайтка киирэн билсиэххитин сөп. Ханнык хайысхалар баалларын, ханнык үөрэх тэрилтэлэригэр биһиги үөрэтиэхпитин сөбүн. Ыраах улууста буоллаххытына, хотугу да улуустан сылдьар буоллаххытына биһиги интернет ситимин нөҥүө эһиэхэ бастакы идэни биэрэр кыахтаахпыт. Эбии үөрэх үөрэх үлэҕэ наадалаах идэни таларгытыгар биһи техникумутугар кэлиэххитин сөп. Сергеляцкое шоссе 10 километр, үс этээстээх таас дьиэ, кэрэ көстүүлээх чочур мыраан анныгар турар. Биһиэхэ би эпитим курдук төрдүстэн ахсыс класстарга дылы ити биһи лааҕырдарбытыгар кэлэн сынньаныаххытын, үөрэниэххитин сөп. Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет эһигини баргытын кэтэһэр аныгыскы сылга биһиги бесен бүгүнүттэн хаҕалыыбыт ол ол туһугар эһиги эрдэттэн профориентация ааһаҥҥыт эрдэттэн бэлэмнэнэн кэлэн үөрэниҥ. Ханнык баҕар киһи биһиэхэ Курашова туталтаах адресска кэлэн эбэтэр 31 91 09 телефоҥҥа эрийэн консультацияҕа уруттаран сөп. Биһи психиатр да туох да буолбатахпыт. Обычно дьоннор не психиатр кытта бу кэллэр дии. Бу чокка туруораллар хайыллар. Биһи чокка ханна да туруорбаппыт. Онно самое главное анонимно. Анонимно, бережно, конфиденциально барыта. Хас оҕолору даҕаны кэтэһэбит, улахан да дьону кэтэһэбит. Биһиэхэ онтон билигин ити этэн аһарбытым курдук сылаас кыһын диэн акция бара турар. Ол акцияҕа малы-халы Орджоникидзе онугар аҕалан туттараргытыгар ыҥырабын. Мин эмиэ ити Орджоникидзе 10 кэлэн Истенниңдерге көмөлөһөргүтүгэр ыҥырабын. Хас баҕар хаастаах буолун, наар оһун икки хаастаахтар кэлэн истене сылдьаллар. Махтал бу студиябыт ыалдьыттарыгар, үлэ кэмигэр бу кэлэҥҥит, биһиги көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэриигитин, көмөҕүтүн, сүбэҕитин, амаҕытын тиэрдибиккитигэр, эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн бу эйгэ бииригэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар кыттыылаахтарыгар, оҕолоругар ханнык көмөлөр, өйөбүллэр баалларын тустарынан кэпсэттибит. Дьэ бу манна тустаах ыйытыыларга эппиэттэри хоруйдары ыллыгыт. Онтон бу биириини эһиги көтүппүт буоллаххытына киэһэ бүгүн 11 чааска тахсыаҕа уонна оттон социальнай ситимҥэ эмиэ тахсыаҕа. Онон дьэ бу нүөмэрдэри, аадырыстары хайаан даҕаны бэйэҕитигэр сурунан ылаҥҥыт сүбэ-ама ылыаххытын сөп. Онтон сарсын эйгэ доруобуйаҕа аналлаах таһаарыытыгар Татьяна Дьячковская эмиэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ таһаарыаҕа. Онтон биһиги кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Онтон биһиги Саха телевидениетын каналыгар Харчы диэн сериал киэһэ 9 чаастан буолар. Онон дьэ бу сериал эмиэ көрүн диэн ыҥырабыт. Онон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ, чэгиэн чэбдик буолуҥ.